Khua lum pian hi a. Tua kap sangin ah aircon hong vak in ah sawt lo in ah hong buat dikdek ding hi ei. Kawng khawng kuai pian in ah. Ai le i phone-te koih phot ni maw, diakdiak in ah nungak tangvalte, naute tate in ah phone sawksawk tam pian hang in ah. Sunday school te in ah tua kipan phone a lut lian ciang laksak len maw. Kikhop tua ciang, Sunday school kikhop tua ciang in ah man ciang in ah pia hi. Nu le pate in zong hoih i sak le i tate tua dan khat in ah i hanciam ding. Naupang neu deuh laite limsoih nang cih khawng ahi zongin ah kimawl nading thawi nengneng khawng tua zong i khoihsak ding maw, i kimawlsak ding. Tua zong kiphawksak phapha nuam a ngei. Biakpiak sungin ah thunget laitakin ah kuamah pusuak nawn lo in ah hih manin ah lungdam hi. Kei mahmah zong ka lungdam a, tua sang a zah tampi in i biak Pasian, vana Pa i biak Pasian lungdam hi. Amen. Tua ahih manin ah awng khawng i pai nop leh a hun dangah pusuak in ah Pasian tawh i holim laitak, thu i nget laitakin ah pusuak themthum cih i om loh nading zong hanciam toto ding hi. Khuang khal ding hi ta in ah, WM te in ah i pakhuante khawng zong khuadakdak ta in ah, naupangte khawng i pakhuan sung khawngah tuak cih khawng i om loh nading le, tua tak ciang i biakinn mai, hi lam ahi zong, a nung lam ahi zong, tuithawl khawng, laidal khawng, bang khawng pai lo in a nin bung mah i paih tangtang ding tua zong kivaikha phapha nuam a ngei. Topa'n telsiam in thupha hong pia hen. I kikhop tua tak ciang zong i nuai-a tuithawlte, i laidalte, ei a tek mah tawm in ah ken hi tawm kei leng, kum khat tawntung ah hih i biakinn nin tawm ding a, nin hah ding a, a kisehte, kei bang kiseh hi mawk leh, cih dan khat ei le ei kibulh pahpah in ah i hanciam ding zong kiphawk thaksak nuam a ngei. Topa'n a telsiam in thupha hong pia hen. Tuni pulpit pa kong zem WM te Topa'n thupha hong pia hen. Worship team te Topa'n thakin thupha hong pia hen. Media team te Topa'n thakin thupha hong pia hen. Zang zatsak semsem ta hen. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah ding hi hang. Ai le lungdam a ngei. Tuni in ah i lungngaih khop ding in ah The Cross of Jesus, Jesu i singlamteh, apostrophe a ciang Jesu singlamteh, Jesu i singlamteh ci in ah tuni in ah i lungngaih khop ding in ah Lai Siangtho mun Matthai lian 16, a neu 24 pan 28. Tua ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh ka nungzui a suahnop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi. Hih a leitung nuntakna a hu nuamte in a nuntakna bulpi nangawn tawh suplawh ding a, keima hangin hih a leitung nuntakna a suplawhte in a nuntakna bulpi hu zo ding hi. Mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh leh bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? A Pa minthanna vang le a vantung mite tawh mihing Tapa hong paikik ding a, mi khempeuh ama gamtatna ciat tawh a kizui-in a thuk ding hi. Hih lai-a a om mi pawlkhatte a sih ma-in mihing Tapa kumpi in hong pai ding ahi lamtak phawkkhial kei un, a ci hi. Topa kammal khutbetna tawh muak zaw ni. Singlamteh thu i gen tak ciangin ah, a diakdiak in ah Good Friday i lungsim ah phawksak pah in ah, tua lo a hun zui in ah, a thak in ah i phawk zawk deuh hun zong hong om zeuzeu, hong om zelzel in ah, Good Friday ni in ah Sia Santu in ah aman nitak in ah thusinna hong pia ding a, Sani ni sun thapai zong thusinna om ding manin ah, Good Friday ni a diakdiak in ah second shift a semte in ah tua zong khuan i genkholh, i ngetkholh ding zong tua zong kivaikha nuam hang. Tua ahih manin ah tutung Good Friday, Easter Sunday, hehpihna tawh Easter ci dih ni, Easter, no more Esther. Tua ahih manin ah hih hun manpha, ni manpha, ei Tapidaw Khristiante a dingin ah hih hun kum sim a i neih ahih banah Siapa tungtawnin ah Pasian kammal pen muak ngiat in ah tua kipan a thakin ei mimal le innkuante zong ki-ap khol ding hi hang cih zong gen phapha nuam hang. Singlamteh, cross, singlamteh i cih in ah Judah mite in ah a diakdiakin ah BC 6 le AD 4 kikal in ah singlamteh pen bang dinga na kizang hiam cih leh, a na mahmah dinga dan piakna, ahih kei leh sihna lakah zong a lipkha buai pen, sihna lakah zong mite a dang tuamtuam teidan a kipiakna sungah zong a nasia lam a kingaihsut phadiak hi in ah, tua danin ah Jesu sihna hong thuak hi ci-in ah i theihsa ahi hi. Bek tham lo in ah singlamteh tungah a kikhai uh ciangin ah khau tawh kihen, ahih kei leh sik tawh kilh, sikpim tawh kikilh ci-in ah amau ngeina nih na na nei uh in ah, tua mah bangin lim tuamtuam i et tak ciangin ah Jesu pen i Lai Siangtho tungtawnin ah a khut sikpim tawh kikilh ci tektek napi in ah, lim khawng i sawh tak ciang bang hiam cih leh khau tawh kihen pempam khawng zong kimu thei hi ve. Tua ahih manin tua hun lai-a a kizang, Rome Empire hun lai-a a kizang a ngeina uh a matna hi in ah zong khial lawlawm tuan khol kei leh kilawm maw. Tua hi in ah tua zong pawlkhatte in ah, aw, Lai Siangtho in ah sikpim tawh kikilh ci-a, bang dia khau tawh kihen ahi a ci, pawlkhatte bangin a ngaihsun khial, a sang khial khawng na om kha uh leh maw. Tua zong theisak nuam ing in ah. Tua mah bangin ah hih sik tawh kilh tawh kikilh in ah singlamteh tungah kithat i cih pen BC 6 le AD 4 kikal a leitung i a zat, thakhat a suang tawh kideng lum a si pah cih dan pen pammaih sa dan mah hi ve. Sim zo tak lo dan hi. Singlamteh tung khai in a damdam a nuntakna bei, na sa in kisan leklek. Maw taw. Nguai, Grove City ah i vok ngawh zelna ka pai lo zawh kum 7 bang pha ta in a zan upate tawh ka pai le a kang khat le a vom khat vik lian in ah, a kang bel kap khat a tuk lian napi in a vom pen kisan lunglung mawk hi ve. Hih bang hi mawk leh ci-in kei bang lunghimawh pian maw. Tuisa bokbok ta leng kisan langlang kei maw taw. Cih dan khat in ah hih singlamteh tunga a khai uh ciangah pen thakhat a si pah lo, kisansan nainai, ci dan piak dan uh. Tua bang lian in ah Jesu sihna a thuakna tuni in ah gen nuam ing. Tua leh tun tak ciangin ah singlamteh tungah Jesu in sihna thuak, bawlsiatna thuak, tua i gen dan bangmah in ah mawh nei lo Pasian Tapa Jesu in thuak cih i theihtheihsa, i sansa, i nuntakpihsa hi napi in ah Khristiante in tu laitak i thupih khat le nih tawh kiholim leng zong i gen dan hong kibang lo ding hi. Bang hang kibang lo ding hiam cih leh Jesu i leitung pai lai mahmah zong sun tawh zan tawh a kizui suk, a kizui to. Zan ah zong giak khawm, sun in zong an ne khawm, tui dawn khawm, khuapi zong pai, khuata zong pai, khatvei la gamlak ah, khatvei la mual ah, khatvei la tuili ah. Kizui suk, kizui tote nangawn in ah muhdan tuamtuam hi. Nung deuh a Facebook ah ka laigelh khat, khat le nih in hong comment in ah, kei zong delete kik mai e. Delete kik mai. Tua sung bang hiam cih leh, a diakdiak ei Zomite in ah, hih Judas siaka zo piaupuau ci in ah. A tua Judas siaka zo om kei leh Jesu pen kithat het lo ding, si lo ding cih dan a kingaihsun mawk zah. Judas siaka zo zong mu ngei zo, zong thei ngei lo. I behte zong hi bek lo, i khuapihte zong hi bek, i lawmte zong hi bek lo, i tanaute zong hi bek lo dah. Muhdah cih tak a muhdah hi a. Ahi hang tua lai sungah a kigelh in Judas siaka zo i, Judas Iscariot i a hoihna khat a kigen tha ngah ciciat hi. Jesu in ah leitungah kum 3 sung mission hong sem in ah, tua kum 3 sung in ah ama nuntak nading in ah sum le pai zong man lo, na sem man lo. Tua masiah bel a pa inn sungah a pa nasep hu ei ve. A nuntak innkuan nuntak nading a na sem. Ahi zongin ah Pasian i sawl mission a kipat ding ciangin ah tua bangin sum zong man lo, na sem man lo ahih manin ah mi piak sumte limtak a kem dingin a muan mahmah Judas Iscariot ap hi. Judas in a limtakin a zek in ah, oh, Jerusalem i pai tak ciang lamgei khawng kilum thei lo ding manin ah, oh, inn ah i tun theih nading, i tun ciangah i zat ding. Lamkal ah i nek i dawn ding. Kisapna khat peuhpeuh om leh i zat ding ci-in ah na zek, na zek tinten ahih manin ah Jesu in leitung a nuntak sung tawntung in ah sum kitasam lo hi ci. Plan nei, budget, sum zek siam. Mi tungah huhna ngen lo. Mi tungah sum leitawi lo. Leitung a nuntak sung tawntung in tua pen sum zek a siam man hi. Sum kem, sum zek ding Judas Iscariot Jesu in ah na na zang hi ci-in tua tungtawn in ah leitung thu ahi zong, kha thu ahi zong, tun tak ciang leitung thu en pak leng teihtak a na sem in ah khasim phial khawng a i bank ah minus piah zial cih khawng pen ngaihsut huai mahmah. Tun tu laitak en lehang i mawtaw insurance la kha ngei, i inn insurance la kha ngei. Tu mahmah in zong biakinn sungah i tut laitakin i ngaihsutna hon khat hong leng ta dei. Oh, ka naitha la khang lo a, ka nasepna la tu ci-in ka sepsep uh hang zong kinelhsiah mel lo. Mailam ah bang ci ding ci-in ah zong lungkham kha ni, naute. Ahi zongin ah ei thu um mite a dingin ah Jesu nei i hih manin Topa in hong kicingsak ding hi. Inn bill khawng ahih kei leh tu laitak Kawlgam ah thaupi kilawn, gate kikhak, bangci mawk ding, ka innkuanpihte bangci ding ci-in ah lunghimawh kha ding hi. Ahi zongin a ngal panin i hih theih zan panpih ding a, thungetna tawh zong a sun a zanin ah panpih ding hi hang. Tua ahih manin ah hih Jesu i leitungah a nuntak sung sung, mission kum 3 a sep sungin ah ama i gamtat luhek zia, ama i nuntak zia, ama nungzuite tawh na a vaihawm zia i lak theih ding hon khat om ahi ve. John Maxwell i Leadership and Management laibu sung bang, Louisville, Kentucky ka kah lai-in ah i tan bang sa in ah, tua sung pan tampi tak Piancil pan a Mangmuhna dong pen management le leadership laibu suah mawk ahi ve. Lamdang mahmah. Tua mah bangin ah hih Jesu singlamteh tungah sihna thu pen tu laitak i muhna tan, i sanna tan gen lehang, leitungah thu um mi khempeuhte i muhna tuamtuam om kha ding a, tuni-in ah tawmcik khat lungngai khawm ding hi hang cih gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh en pak lehang, Jesu a suahna pan en pak lehang, Bethlehem ah hong suah tak ciangin ah mite lamdang sa, Nazareth ah hong khan tak ciangin ah lamdang sa, um lo. Mipilte kumpipa kiang hong pai tak ciang zong lamdang sa uh thei lo. Ahi zong kumpipa nuai-a mipilte dot tak ciang mipilte in, "Aw, tuma kum 700 lai-in ah kamsangte in gen mah hi," a cih tak ciangah phawk kik pan uh. A mipil neite in zong thei napi-in ah genkhia lo maw, ahih kei leh ahi dingah um lo. Hong piang taktak dingah zong um khol lo ahih manin ah ngaihsut in zong nei lo, phawkkhak zong nei lo. Jesu in zong a sih ding, a kibawlsiat ding, a thawhkik ding zong a nungzuite kiang gen phapha, gen phapha. Hei, nungzuite in bang a le na gen cici mawk uh hi. Tua dan mah in zong tun tak ciangin ah Khristian tampi takte in zong i sandan, i updan a kibat lohna in ah, bang hang hiam cih leh Lai Siangtho bu khat tawi napi hangin ah, bang hanga i gendan, i sandan hong kibang lo kei hiam cih pen lim taktakin ah i khil loh man hi ci-in a masa-in ah gen pha nuam hi hang. Jesu singlamteh tungah bawlsiatna thuak, sihna thuak cih pen Calvary singlamteh tung, Golgotha mualtung ah a sih ding pen Roma ngalkapte in ah a paikhiatpih uh tak ciangah, a paikhiatpih taktak uh ciang uh a, nungzuite a kipan amah a thei khempeuhte in ahi zongin ah, siampite, laitheite, Farisee-te, Sadusite ahi zongin ah, tuate in pen, "Oi, hi taktak mawk hi. Amah pen kimanin, kisatin, kibawlsia-in, singlamteh tungah kikhai taktak hi." A tua hun lai-a a ngeina danin a tua leng kihencip, a khutsik tawh kil tawh kikil ahih manin bel tun bel si ding lo bang, ama ding a dang bang om nawn kei ci-in ah ngaihsun thei pan kha ding uh hi. Tua mah bangin zong tulai Khristian tenah tampi tak tenah, ahih kei leh pawlkhat tenah Jesu singlamteh tungah nang le kei mawhna tang dingin si hi. Tua Jesu na up leh hotkhiatna ngah ding, cih dan i gen tak ciangah hi lo cihna hi lo inah, tom laklak ahih maninah i upna pen zungthuk kha thei lo, i upna pen muibun semsem thei lo, i upna pen picing tangzai thei lo ahih maninah tuni inah tomcing i lungngaih khop dinginah Jesu in sihna a thuakna, bawlsiatna a thuakna, sihna zo in a thawhkikna pen accidentally a lamet lopi a thakhat thu a piangpak thu hi lo. Galkapte in man inah singlamteh tungah khai ci a piangpak thu hi lo. Roma galkapte in Jesu that lo ahi ve. Judah mite zong Jesu a that zong hi lo. Mite in a mawh nei lopi a mawh nading zonga kamphuak tawma, ama tanga Barabbas kikhai in aman sihna thuak, Paisan pawi ni-a mi khat, mawh nei-a a kiman khat, mi that mi suam khat a khah den uh Barabbas khai in a Jesu in thahna thuak cihte pawl accidentally a, a thu tawma a piang ziau thu hi lo cih pen tel le hang. Aw, dena i lasak mah banga ken hoihna khat zong nei lo, kinatna khat zong nei lo, ka hanciam zawhna hang zong hi lo, ka sep ka bawl zawhna hang hi lo. Aw, Jesu hong itna, Jesu hong thuakna pen bangzah ta lian hiam ci-inah tuni-ah i phat zah sangin a zah tampi in Topan hong phat zosak ding hi. Telsiam ding Topan thupha hong pia hen. Projector tawh ka gelhgelh leh tam lua ahih ciangin gelh nawn lo in ah, ka miatman tawh kithawi ka hi ve. Bang hang hiam cih leh, Jesu i hong thuaknate cih thadah, leitungah mi bangah hong pian a kipan van a kah ding zong pen more than 100 prophecies, genkholhna kamsangte tungtawna Pasian in a genkholhna zaval tak a tangtung ngekngek hi ve. Tua genkholhna tangtung nangah pen Pasian in ah Roma ngalkapte zang ei. Zuauphuak ding mipite zang ei. Pilat mangpa zang ei. Siampi Caiaphas zang ei. Singlamteh zang ei. Zat tuamtuam nei. Mary zong zang ei. Nungak siangtho Mary. Tua thu tel le hang Jesu le Mary khawng kikim a ngaihsut theih mawkmawk ding hi lo. A kikim a a ngaihsun khate in bang hiam cih leh, tua thupiang, ama i current event, a thupiang tungah en ahih manin ah, Jesu siangtho ahih manin a nu zong siangtho ding hi, cih dan khat ngaihsutna hong lut ziau thei. Tua mah bangin den a i cih mah bang, te naute, Jesu in bawlsiatna, sihna a thuak pen tua banga kiman in a thu kisit in ah, tidan kipia in, singlamteh tungah kikhai in ah, si cih ziau peuhmah lo, cih tuni in ah gen nuam hi hang. A masa in ah bang gen nuam hiam cih leh, a patna panin ah pan ngekngek ni in ah, a tom in ah hong gen leng. Jesu numei sung pana piang ding a cih pen, Piancil a lian 3 a neu 14, 15, Pasian a genkholhsa. Tua pen koi ah hong tangtung hiam cih leh, Lai Siangtho sungah Johan masa gen ei, Hebrew a gen ei, Galati a gen ei. Numei sung pana, numei suan le khak sung pana hong piang ngiat hi. Abraham tungtawnin a minam khempeuh in thupha ngah ding cih Piancil lian 18 neu 17 ni a kigenkhol pen, Sawltak lian 3 neu 25, Mate lian 1 neu 1, Galati lian 3 neu 16 ah hong tangtung hi. Judah suan le khak panin ah Jesu hong suak ding hi cih pen Piancil lian 49 neu 8 pan 10 ah a kigelh. Kamsang Mika lian 5 neu 2 sungah a kigenkhol pen Mate lian 1 sungah hong tangtung hi. Hebrew lian 7:14 zong om in ah, Mangmuhna lian 5 a neu 5 sungah zong Mangmupa Johan tungtawna Pasian in ah na na hilh kik mawk hi. Judah gam Bethlehem khua hong suak ding hi cih pen Mika lian 5 neu 2-na sungah genkhol, Mate lian 2-na sungah hong tangtung hi. Thakhat thu ah a piang vat thu hi lo. Kumpi David suan le khak panin ah hong piang ding hi ci-in ah kamsang Isaiah tungah Pasian in ah a genkhol thu pen Mate lian 1 neu 1, Luka Sawltak sungah hong tangtung in ah, nungak siangtho khat sung pan hong piang ding hi cih pen kamsangpa Isaiah tungah a genkhol thu pen hong tangtung in ah, bek tham lo in ah Abraham suan sung pan, Abraham suan le khak sung pan hong piang ding, Isaac suan le khak sung pan hong piang ding ci zong in ah, Jacob suan le khak sung pan piang ding ci zong Piancil sungah a kigenkhol hi zen ahi ve tua. Lei le van a kibawl cil, a kipiansak cil a kipan ah Jesu hong pian ding a khanggui limtak a kigenkhol thu ahi ve. Accidentally a piang ziau thu hi peuhmah lo. Bek tham lo, Jesse gui panin hong piang ding hi ci zong na na at in ah, bangteng na om lai hiam, Egypt gam panin kisamkhia ding ci zong, tua kimah nainganzi hanga, a lina lauhna hanga Jesu pen Egypt gam pana kisamkhia peuhmah lo. Kamsang Hosea tungtawna Pasian a genkholhna hi. A khuapiten, a tanauten, a innkuanpiten sang lo ding cih zong a tua thu tawma a piang hi lo in ah, kamsangte tungtawn a genkholhna mah hi zel hi ve. Bek tham lo in ah, mai nipi ciang i dawn ding Lapita lano tungtawn in ah kumpipa Jerusalem khua hong lut ding hi cih zong kamsang Zekhariah tungtawn a kigenkhol thu. Tu tawma thupiang hi peuhmah lo. Mittawte in ah khua mu ding a, bengngongte in ah khua za ding a, cinate in dapna ngah ding a, na lamdang piang ding cih zong pen Jesu in ah aman na a sep tak ciang a, tua dan a, a tua thu tawma a piang hi lo. Kamsang Isaiah tungtawn a genkholhna a tangtung hi mawk ahi ve. Tua mah bangin ah bang om lai hiam cih leh, tam mahmah napi in 20 khawng gen nuam ing in ah. Calvary singlamteh tungah a kikhai tak ciang, a guh khat zong kitan lo ding cih nangawn pen a genkholhna hi. Singkhuam tung kikhai ding cih zong thuhilhkikna a genkholhna hi zen hi. Bek tham lo in ah, mipite in ah Jesu mawh zon dingin ah Pilat mangpa tungah khia ding cih nangawn zong Thuciam Lui ah a kigenkhol. A lu kisat ding, kibawlsia ding cihte pawl zong a kigenkhol. Bek tham lo in ah tuikha kipia ding cih nangawn zong a kigenkhol. Singlamteh tung kikhai in ah dangtak in ah koi tui duh vong aw cih dan a Jesu a pau ziau hi lo. Tuikha kipiak ding a kigenkhol vive. Satna thuak ding cihte, a puan pen kibalkek ding ci lo ahi ve. Lai Siangtho bang ci a, aisan in ah a puan pen hawm ding uh cih nangawn pen a kigenkhol. Singlamteh tungah khai in thahna thuak ding cih zong a kigenkhol. Ni thum khit ciang thokik ding cih a kigenkhol. Jesu mahmah in ah ni thum sungin ah hih biakinnpi na suksiat uh leh ken ni thum sung ka lamkik ding hi, hi ci a, amah mahmah nangawn in a genkhol hi. A tomin ah tuna teng ci ni in. Jesu leitungah hong suah ma kum 1200, kum 800, kum 700, kum 600, tute in a kigenkhol thute a tangtung hi mawk hi, tua nate. Tua ahih manin ah en i ngaihsut tak ciangin ah Roma ngalkapte in that. Leitunga a lauhuai mahmah thupiang ngei khinsa zong piang nawn, tua bang liangin a piang nawn lo dingah a kilamen maw. Lai Siangtho sung zong genkholhna om lo. Holocaust a cih, Hitler in ah mawh nei lo Jew mite million 6 val a thah khawng bang en lehang, kamsangte genkholhnate limtak na tel lo ahih manin a thupiang hi mawk hi. Bang hang? Ka Jesu hong thahsak ci mawk hi. Tua hang bekbek a thahna tomin a ci leng, Jew mi million 6, tan 6 hi. Tua in thahna thuak. Tuni in ah i lungngaih khop dingah Good Friday neh ta hi hang. Easter Sunday thawhkik nipi ngah neh to ta hi hang. Jesu maw, Roma ngalkapte thah hi lo hi. Jew mite thah hi lo hi. Mawh nei nang le kei thah zong hi lo hi. Amah amah phaltakah a nuntakna singlamteh tungah hong kikham ahi hi. Pasian i genkholhna tangtun theih nadingah Jesu hong kikham ngiat in ah, Tuiphumpa Johan in bang ci? En un, leitung mawhna a puakhia ding Pasian Tuuno ci. Tua in ah bang etsakna hiam cih leh, koi pan a hong pai hiam cih leh, Paikhiatna lian 12na sungah Israel mite Egypt panin ah Canaan gam a zuat ding uh ciangin ah Pasian in Mosi tungtawn a genna om mah bangin ah tuuno si a kongkhak khuam nih tungah, a bang tungah zut in ah, tua a kizutna innte pen Pasian vantung mite na na kheng, na na kan, na na that lo, sihna pan a suakta. Tua pen Jesu in ah tangtungsak hi. Tua Jesu sisan tawh a kisawp peuhmah, tua Jesu pen keima mawhna tang dingin ah si hi. Tua pen Calvary singlamteh tung ahih kei leh tua hun a thupiang pak hi peuhmah lo in ah, den a i gensa mah bangin lei le van a kipiansak tung nangawn a Pasian i genkholhnate pen khat khit khat hong kikhilsuk, hong piangsuk zihziah hi in ah, bangmah kipelhna om lo hi. A hun zui in ah Persian-te, tua tak ciangin ah Roman Empire-te ahi zongin ah, Greek-te ahi zongin, British-te ahi zongin ah Empire hangin a leitung ah buaina lianpi le Israel gam, Jerusalem khuapi ahi zong, Jerusalem biakinnpi ahi zongin ah kisuksiat hun om zel a, Lai Siangtho zong kihal, kiteng, kisusia cih om zel ta se mah leh, situipi tawng panin ah hun khat kilakhia kik thei in, tua le mun tomtom panin ah kingah kik liamliam, tuate kaikhawm in ah ahi uh ciangin ah leitung bup Lai Siangtho kipawlna mah in ah, aw, hihte pen Pasian kammal taktak hi. A kitukalh om lo hi. Piancil pan Mangmuhna dong en leng kum 1500 sung hi in ah, laibu gelh mi 40 val in ah a gelh uh. En lehang, tu laitak mipilte na genna, mi cidam khat in ah khang 4 sung nawk kha hi ci. Gentehna, tu laitak kum 80 a pha khat in ama hun lai in ah bang tawh kipan ding hiam cih leh, puante lawng pen cihte pawl bel, hih dante pawl hi ziau kha ding ahi ve. An nekna pakan pen ui tawh, vok tawh bang tawh zang khawm kha ding ve. Nitak ciang a langlam ahi hei in ah lukhap a zang cihte pawl hi kha ding ahi. Tua khang a tawn khat ahi. Tua zomte leuleu ah bang hi diam cih leh, khedan bawl pen khong om nai khol lo ci a, suang laipi tungah lai at pawl. Tuate pawl ko tawm ban kha in ah, ahi hang ko tan lang ka kah khit uh ciang om nawn lo. Tua khit tak ciang tu lai-a kum 30, kum 40 gualte hi in ah, tun hih America a suakte khang 4, khang 4 sungin ah kilamdang mahmah hi. Khang 4 sung kilamdang mahmah hi. Tua hun sungah kum 1500 sungin ah gam tuamtuam pan, ngaihsutna tuamtuam pan, amau nasep uh a pilna uh zong kibang lo. Pawlkhatte kumpi om hi, pawlkhatte siampi zong om hi, kamsang zong om hi, ngabeng la om hi. Sawltak Paul uh bang pen pawlkhatte kei sawltak Paul uh bang a Topan hong zang leh ci. Hi mah ahi hang Pasian in bangzah tan zang hiam? Eng mah hi hang. Ahi hang mipil mahmah, tu lai pau le mah master degree a ngah hi tu lai tak. Zawmah mi zong suak in ah, tua tak ciangin ah amah kumpi lam pan zong thuneihna a nei hi. Damascus khua Pasian in ah Jesu in a hopih tak ciang, ama vanglian tawh a kappai tak ciangin ah na sem pah kum 3 sung Lai Siangtho sang kah phot hi sawltak Paul uh maw. Tua ahih manin ah Pasian in ah a thuk zaw a zai zaw hong zat ding i ut leh zong sinna tampi tak ka sam. Mosi kampau dang nal lo ci mai ahi hang, Mosi in Faro khut nuai-ah man pilna siamna khempeuh sin hi ven, management tampi tak sin ahih manin ah Israel gam bup makaih zo mawk hi ven, mi mawkmawk hi lo hi. Mosi cihte pawl maw, tuate pawl zong i ngaihsut dingin ah Pasian in ah mi khempeuh ei mun ciat ah hong zang mah hi. Ahi zongin ah a zatnate, gamtat luhek a hoih zaw deuhte, pilna a nei zaw deuhte khawng ahi zong, a kipiakhia zaw deuhte zong Pasian a thuk zaw a zai zaw na na zang nginge hi. Mi khempeuh hong zang hi napi in ah tua zong gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah i gen nop thu in ah, hih Lai Siangtho a gelh mi pen a level uh kibang lo, a nasep uh zong kibang lo, gam tuamtuam hi lai. Zomite idea le America idea zong kibang lo tam mahmah, India te, Africa te, Spanish te, French te, thupisak kibang lo napi in, i muhdan kibang lo, i sandan kibang lo. Kawlgam le Thai bang en leng, Thaite in a zakdah mahmah pen dam maw ci a lu bet pen sih zakdah mahmah hi. I gam a kizom ahi. Korea te pen kingai mahmah le, "Hey, good morning," kipek phei se hi ve. Ei bel tua dan khat hi le bel karate, kung fu, taekwondo khualeng khat hi ve maw. Ahi na. Hey, amau Sente, Korea te, Japan te, ci nganga, ci nganga. Ei zong Kawlte zian ci mu i zang nawn khol kei vai, amau siate, uliante mai a ci dan kibang lo tam mahmah hi. Kawlte numei khat na ban na mot kha khet ken aw. Hong khak lo dei ve. Ahi hang, Zomi hi nak le Khristian hi nak le ban khak leng senpi lel maw. Ci dan khat ngeina kibang lo. Tua ahih manin kum 1500 sunga culture tuamtuam, sandan tuamtuam, pildan zong kikim lo napi in ah tuate khat zong pen kitukalh lo cih mawk pen Lai Siangtho pen lamdang mahmah hi. Khang tampi tak hi ven, kum 1500. Khang tampi tak. Tua ahih manin ah Calvary singlamteh tungah Jesu sihna a thuak pen, tua hun tawmah, thu tawmah, tua hunah a piang pak hi peuhmah lo hi na. Lei le van a kipiansak a kipan a kamsangte genkholhna. Lai Siangtho i sim tak ciangin a nuai en lecin, a nuai ah reference om ahi ve. I Lai Siangtho bu sungah maw. Tua ahih manin hih Lai Siangtho tang pen Thuciam Lui hun a kamsang kua tungah Pasian a gelh, a genkholh hiam cih kimu thei hi. I iPad te, i phone te tung bel om kei in maw, i Lai Siangtho bute sung om hi. Tua ahih manin ah tua danin a limtakin khilsuk deuhdeuh hi lehang, aw, singlamteh tungah Jesu hong sihna pen, aw, Pasian in a gelkholhna, a gelna a tangtung hi mawk a. Tua sungah ken tua a nungta Pasian thei kha. Aw, ken Jesu thei kha, Jesu nei kha, ci-in ah lungngai kikkik in hi leng bangzah ta in ah i lungdamna lian semsem, i upna lian semsem ding hiam cih pen tuni in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. A tawpna i gen nop thu in ah bang hiam cih leh, hih bangin ah thu hong pian theihna in ah bang hiam cih leh, Eden huan pan ah hong piang hi. Theihsa mah bangin ah i pupi Adam le Eve tungtawnin ah Pasian thu a man loh hangin ah mawhna hong lut in, tua mawhna mihing khempeuh khanggui kizom in ah mawhna, thaman, sihna, hamsiatna, tuate khempeuh mawh nei lo khat in ah kumkhia thei lo, hong tankhia thei lo ahih manin ah Pasian in a gelkholhna a tangtun theihna ding a Tapa Jesu mawhna a nei kilkel lo. Israel mite in ah Paisan pawi-a tuuno a gawh ding uh pen a sit bang lo tuu bek gawh hi. Tua hi leh bek Pasian vantung mite in ah a inn uh kan thei pan hi. Tua mah bangin i mawhna a mai theih nadingin ah Pasian tawh gal i suah kim lai, Pasian tawh i kilang neih kim lai in ah, Pasian innkuanpih i suah theih nadingin ah mawh nei lo Jesu vantung panin ah hong tuaksuk in, mi bangin hong piang a, tua thu tel leng Mary le Jesu khawng pen Kawlte pau le bang mahmah sai bu. Mary pen mihing hi ven. Jesu pen mi bangah hong piang a, mihing hihna hong la bek hi in ah, mihing hi peuhmah Jesu pen Pasian hi ngiat. Tua ahih man mawh nei lo mah khat in ah, mi khat in hih leitungah nang le kei mawhna tang dingin ah sihna hong thuak in ah, Pasian i genkholhna om mah bangin Calvary singlamteh tungah a nuntakna hong kipiakhia. Tua Jesu a umte khempeuh in ah nuntak tawntungna ngah hi. Amen. Te naute, tua hi tuni in ah nang le kei hotkhiatna i ngah theih nadingin, nang le kei Pasian bawlsa vantung gam nuam i tun theih nadingin ah, eite hoihna khawng, eite hanciam zawhna khawng, eite i gamtat luhekna khawng, eite i zuihzawhna khawng, eite thahatna khawng i suankhak ahih leh, gen ngamhuai kei lua, gen ngamhuai kei lua. Tua ahih manin ah nang le kei mawh nei hi hang. Mawh neite tan ding pen mawh neite, amau le amau kitat thei lo banah mawh nei khat in ah tan thei lo hi, honkhia thei lo hi. Tua ahih manin tuni in ah singlamteh tungah hong kikhai Jesu pen Pasian in ah a gelkholhna a tangtun theih nadingin ah, den a i gen bang mi tuamtuam, mun le mual tuamtuam a zang hi lel in a taktak singlamteh tung a khai pen Pasian Tapa Jesu mahmah, amah le amah singlamteh tung a kah tawm, a kikhai tawm. Tua galkapte le tuate, tua dangdangte pen bel Pasian a gelkholhna a tangtun theih nadinga a zat pak hi lel hi. Hih thu tel le hang, bangzah ta in ah hih i Topa hong itna, i Topa hong gupkhiatna, bangzah ta in ah nidang sangin ah lungdam semsem in tuni, aw, midik ka tan theihna, siangtho penna munah Jesu khatvei va lut in, singlamteh tungah khatvei hong sihna hangin kei a tawntung, a tawntungah a kimang paisuk ding Pasian innkuan za ngah ci-in ah lungngai kikkik hen hi leng, hih i haksatna tuamtuamte, te naute, tuni in ah biakinn i pai ma in ah ngaihsutna tuamtuam om kha inteh, lunggimna tuamtuam om kha inteh. Nupa kal ah ahi zong, innkuan sung ahi zong, i tate makaihna sung ahi zong, ahih kei leh, aw, kei tu dong zu ngawl zo mahmah lo, ka zu ngawl zo lo, ka tate in hong thei, ka tate in zong ci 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 ahi zongin ah, khaini sahdah kunpawng tuamtuam za a kipan ngawl zo keng ci-in ah zong i suang ngiungeu kha ni teh. Na innkuan sungah zong na lungkim za in ah na innkuanpihte makaih zo kisa kei kha ni teh. Leitung thu teh, kha thu hi ta leh lunghimawh ken, lunghimawh ken. Topa in hong zawhpih ding hi. Jesu ading tua ciangciang haksa lo hi, ute naute. Jesu kiang zuan, Jesu kiang kiko in, tuni in ah zawhpih ding hi. A hun lap in ah na kikhel zawh nading, a hun lap in ah Jesu kiang na zot ding thupi mahmah hi. Bang hang hiam, leitung a om hi manin ah nung deuh in ah khathak thupha puak ka pai khat uh a, ya, Sawnte pa, ya, Upa Kam Mang in ah bang gen hiam cih leh, a min zong mangngilh pak ing in ah, Kawlpi ah Zomi sungah mihau masa mahmah khat in ah, vanleng tual kim ah zong inn khawng hoih nono a nei ngei, a nei ngei khat hi in ah, bang gen hiam cih leh, hih ka neih ka lam, ka inn ka lo, ka sum le ka paite zan khat thu in ah tui tawh tai mai hen ah, ka tate hong kikhelin ka tate in ah Pasian mah hong ci tangtang leh khek ngam ing ci ngeungau hi. Te naute, America leitangah i om pen Kawlgam tawh kibang lo hi. I ngeina, i ngaihsutnate danin ah i tate hong pai ziauziau ding sa hi hang. Tua danin ah hong hih zawh nadingin ah hanciam mah ni, genpih ni, thu ngetsak ni. Ahi zongin ah Pasian thu lo buangin ah, Pasian thu lo buangin ah bangmah bangmah i deih bangin ah hong zawhpih lo ding hi, hong makaih zo lo ding hi. Tua ahih manin khatna ah i galvan lian pen ahi thu ngen ding hi hang. Nihna ah i tate biakinn kha tangtang ni, paipih tangtang ni. Paipih tangtang ni. Lai Siangtho mah zong sinpih tangtang ni. Bang hang hiam cih leh kim le pam ah sangkahpih, naseppih, kikholhpihte pen thu um mite hi napi-in ah, nung in ah cell group Nu Ci Mungte kiang hi in ah, Zamsia nih a lawmte mivom khat, mikang khat hong hawh in ah, "Are you guys Christian?" ka ci. "Yes, of course," ci deh. Dawng latlat. "Bang biakinn ah kikhawm na uh a?" ka ci. "No, I never go to church," ci mawk hi. Christian na ci vang lak biakinn kikhawm ngei lo. Biakinn kikhawm ngei lo. Tuhun pen tua bang hun hi ta hi. I tate Christian sang a kah manin lungmuang ziau kei ni. Christian sang a kah manin lungmuang ziau kei ni. I tate Sunday school a pai man zong lungmuang ziau kei ni. I tate biakinn a pai man zong lungmuang ziau kei ni. Eimau mah in paipih ding hi hang. Eimau mahmah in thu ngetsak ding, eimau mahmah in hanciampih ding. Tun en i buaipih kei leh buaipih loh phamawh hun hong tung ding a, tua hun ciang zekai lo kha ding hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tuni in ah lungkham sinkham in ah i mailam kalsuan ding lunggim kha mah ni teh, te naute. I puakkhop ciat ding om le lungkhamna cih khong maw. Pawlkhatte lungkhamna nei nai lo, bat lak lailai mah ta. Kei bel bat lak nuam vet lo. Ka lungkham mahmah zong kei bel ka nuih nang hanciam. Ka nuih nang hanciam ing maw. Ahi zong tuni in ah thakthak i lak dingah Jesu in singlamteh tungah nang le kei mawhna tang dingin ah a thuak laitakin, a nuntakna hong piak laitakin ah, tuni-a nang le kei i thuak gimna, natna, haksatnate tawh bel teh vet ding hi kei ve aw, te naute. Tua ahih manin ah van gik pua ka kiangah hong pai mite bang ci a, ka hawlkhia ngei kei ding hi. Keima hakkol hong kisuan un. Keima hakkol pen puak in ah, puak nopin zang mahmah hi in ah, ci. Hakkol ci a en, inn lamah i hakkolte dan a ngaihsun zel in ah, i van khempeuh Jesu kiang suan in ah, i pen i ut bang a tai sawm leuleu maw. Ahi hang Judah mite hakkol pen puakhawm ahi ve. Jesu hong gen pen bang hiam cih leh, hong puakpih ning a ci hi. Amen. Hong puakpih ning a ci hi. Tuni in ah i van gik hong puakpih ding Jesu mah, Jesu mah zuan tangtang ni. I vekpi in dingto in ah, tuni in ah singlamteh tunga a kikhai Jesu in ah Judah mite thah hi kei. Roma galkapte thah hi kei. Nang le kei mawhna hanga zong en a that hi peuhmah khang. Te naute, worship team te in ah hong huhto in ah, singlamteh kiangah ci-in ah phatna la sakhawm ni in ah, tuni in ah lungngai khawm ding hi hang.